Nagaland laga National Highway 36 stretch, Dillai Gate pra Dhobinala, jun tu 2001 pra 2002 bitor te banai kena thakishe. Itya itu rasta tu bishi biya halat te ase. Dillai Check Gate, Indecent Highway, Firing Range, Oriental Colony, PWD, Supply, Forest Colony, Midland aru Dhobinala area khan laga rasta te dangor dangor potholes khan hua pra manu khan aha ja kura tu bishi dukh pai ase. Itu logot monsoon season te bi pani khan jama hui kena aha ja manu khan dukh pai ase. Itu opor sal 2022 te atta village council aru 10ta colony council pra concern department ke itu opor kadam uthabole koishe. Hoile bi department pra nahuna nai nimite council pra kadam bi uthabo koishe. Itya tak concern department pra janta laga binti ke huni dia nai. Viewers khan, moikhan yate ahi kena ase, yate no man's land te ahi kena ase moikhan. Ami khan yate aha toh moikhan eni rasta khan kenika ase koina sai kena aha time te yate moikhan dikhi pai ase, yate no man's land hobo. Ki hoile Nagaland gate toh age te jai jaise, yate moikhan Assam aru Nagaland border te ase etia, yate Dillai gate te ase. To yate sabi moikhan gari khan aha dikhi ase, rasta toh pani toh pura jama hoi jaise, yate fishery pond nishina hoi jaise rasta toh. Etu Nagaland border ase, Nagaland te entry kura la rasta etu ase, no man's land toh. Aro moikhan sabo pare, moikhan cameraman ekbar turn kuribi, etu Assam la rasta ase, Assam la rasta te ekta gata bi nai. Etu moikhan dikhi ase. Tu etu kun la responsibility ase etu? Aro moikhan dikhabo, bishi dikhabo, ami khan etia etu para start kurna ja toh moikhan pura line tu dikhai dibo. Yate Rilan village ase, Rilan village la ja laga rasta yate moikhan etia enika jaise koile toh moikhan Indecent punchibo, Saint John's Higher Secondary punchibole ase. Etu rasta toh sabi, etu rasta toh ketia bi bhal nathake. Pani nopura din te hoile bi, pani pura din te hoile bi, etu pura flood thake. Etu ase, moikhan dikhi pai ase, etia rasta eman bia ba ase. National Highway 36 te khara kurina ase moikhan etia yate. To yate moikhan dikhi ase, yate welcome to, cameraman para dikhai dibi. Yate welcome to Indecent koina likhi kena ase. To etu rasta toh last year November month te bi eight village council aro 10 colony councils khan para bi takhan government ke likha bi ase, moikhan dikhi paise last year etu November te takhan etu warn kurina ase government khan ke, etu la rasta toh jaldi banai dibi koina warn kurise. To hoile bi etia tak eku nai. Etu la rasta laga toh eku sign nai, eku bana bi nabanai. To etu karne moikhan aro dikhabo moikhan etu rasta toh, etu stretch ja toh kiman dur tak stretch aina bia ase. Yate moikhan dikhise, age te dikhise no man's land. Etu Nagaland gate la osor te rasta. Etu opposite te Rilan te gusa laga, Rilan laga etu te village la osor la rasta toh. Etu opposite yate moikhan Indecent te uthia la rasta etu ase. Etu opposite moikhan aro Dinali te jabo. Etu rasta toh ki karne eman neglect kurina ase? Etu rasta toh one of the best rasta thakise those days. Hoile bi etia hoise, it's been many years that etu rasta toh etia tak bi kun bi touch nokurina ase. Dimapur 2 area te etu ahe, aro etu kun ase? Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.